Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu husi kazu violasaun seksuál hasoru vítima FCL. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sábadu lorokraik ne'e, realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu abuzu seksuál ne'ebé daudaun ne'e virál iha média sosiál. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál la bazeia ba deklarasaun arguidu sira-nian no deklarasaun vítima, maibé bazeia ba faktu sira ne'ebé virál iha média sosiál. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu sira, enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika termu identidade rezidénsia ba arguidu sira. Maibé ho faktu sira ne'ebé virál iha média sosiál, tribunál liuhusi juís singulár José Escorial hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ho inisiál CON, JMPA, JZG, FPS, no arguidu ho inisiál ZGAP. Tribunál aplika medida aprezentasaun periódika, kada semana rua aprezenta an iha autoridade seguransa ne'ebé besik. Ho desizaun tribunál ne'e, Defensór Públiku Humberto Alves, ne'ebé fó asisténsia ba arguidu na'in-tolu, sei halo rekursu hodi kontesta desizaun tribunál nian, tanba tuir nia faktus la sufisiente atu aplika medida ne'e ba nia asistidu na'in-tolu. Loloos ne'e, ita atu aseita la aseita ne'e desizaun tribunál nian. Iha primeiru interrogatóriu ne'e. Maibé loloos ne'e kuandu haree tanba tribunál foti provas ne'e bazeia ba provas eletróniku, la'ós bazeia ba deklarasaun vítima nian. Husi parte defeza haree katak ida-ne'e ladún sufisiente. Maibé ne'e desizaun tribunál, i nune'e ba kliente na'in-tolu sei iha prazu nia laran para atu halo rekursu. Prontu, ida-ne'e prosesuál ida katak se la iha desizaun ne'ebé mak la a favór, sei iha dalan para atu halo rekursu. I ho ida-ne'e iha prazu nia laran ha'u sei halo rekursu ba iha arguidu na'in-tolu ne'ebé mak ohin loron hetan medida prizaun preventiva. Kazu ne'e alegadamente envolve husi arguidu na'in-lima, enkuantu iha prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu ho inisiál JPR la marka prezensa tanba hala'o hela estudu iha Indonézia. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime violasaun seksuál ne'ebé previstu iha artigu 972 no 773 ho nia agravasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.